Die Aufführung isch grad z'Änd gange und d'Lüt verlöö de Theatersaal. Der kli Nachtwächter sammlet die liegebliebene Programmhefter i. Da kommt de Musiker retour und der kli Nachtwächter fragt ne: „Was machst denn du noch hier?“ „Ich ha mine Notene vergesse“, het der Musiker geantwortet. Wo der kli Nachtwächter s Licht löscht, springt es herzigs klises Kätzli vo der Bühni. „Gnue gspielt, Buseli. Itze lauf hurti hei.“ „Tschüss, liebs Wollebölleli“, rüeft der kli Nachtwächter ihm nache. Drufabe gspliesst er d'Türe vom Stadttheater ab und macht sich uff e Wäg zum Inselspital. Die kranke Ching freue sich unheimlich über e Spätbesuch. „Guten Abend, ihr liebe Kind“, strahlet der kli Nachtwächter. „D'Zit isch für zum ga z'pfuse. Wer viel schlaft, wird o gli wieder gsund. Das het mis Müetti scho geng gseit.“ E braunhaarige, fine Bub muss gränne, wil er Angst vor dem Dunkle het. „Bis nit trurig, mir luege üs zäme dä eidrücklich funkelnd Nachthimmel a.“ De chüschelet er: „Guet Nacht, die liebe Sterndli. Lüchtet schön, dass der Bube ke Angst meh muss ha.“ Es isch am ene wunderschöne Abe gsi. D'Sonne isch grad hinger em dunkelorange leuchtende Meer untergange und der Mond het sich uf si Wäg durch d'Dämmerig gmacht. Verwunderet fragt er sich, wo ächt nume siner Sternekinder sige. Er het se alli beim Name gerufe, doch nit eis het geantwortet. Sicher mache sie mit ihren Laternli eine kleine Nachtwanderung. Weil, wo er sie das letzte Mal gesehen hat, haben sie ihre Laternli putzt. Wenn dir se blitzblank und säuferli abreibet, dann leuchten sie grad doppelt so hell. Der Nachthimmel strahlet dann nochmal so schön und die Kinder auf der Welt freuen sich dann riesig ab dem atemberaubenden Nachthimmel, hat der Papa Mond seinen Sternenkinder gesagt. Wenn sie ihre Laternli dabei haben, können sie sich nicht verlaufen. Sie finden den Rückweg zum Mondhaus sicher wieder. Hat der Mond gedacht und ist auf die Himmelswiese geflogen, um seinen Wolkenschäfli gute Nacht zu wünschen. Der Mond hat grad zum Mondhaus raus wollen und ist wie angewurzelt bleiben stehen. Vor der Türe stehen alle Laternli von seinen Sternenkindern. Der Mond zählt nochmal nach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Laternli. Eins für jedes von seinen Kindern.